Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde İstinat Qırım programması ve bu yayında biz dünyanıñ çeşit memleketlerinde yaşağan vatandaşlarımıznı bir arağa ketirmege tırışamız. İşte, bu yöñelişte çalışqan ve daa yüksek seviyede işlerni alıp barğan Dünya Qırımtatar Kongressiniñ bu afta, fevralniñ onunda, Kiyevde toplaşuvı ötkerildi ve bu toplaşuvnıñ neticeleri aqqında biz Dünya Qırımtatar Kongressiniñ kâtibi Namıq Kemal Bayar ile subetleşecemiz bu yayınımızda. Selâm aleyküm, Namıq ağam. Aleyküm selâm. Sizni Kiyevdeki studiyamızda selâmlaqtan pek memnünmiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. İşte, bu on, on eki daqqa içinde toplaşuvnıñ neticeleri aqqında sizden soramaq ister edim. İlk evelâ, umumen siziñ bu toplaşuvğa nasıl qıymet keskeniñizni soramaq ister edim. Bizim içün bu toplaşuvın qıymeti şu eki noqtada edi. Birincisi, bilesiñiz, Hansaray meselesi soñki vakitlerde sosyal ağlarda, Facebookta, Twitterda çoqça köz önünde olğan bir mesele edi. Hansarayda yapılıp keçilgen facialı o restoratsiya degen meselenen alâqalı konular Kongressniñ de kün tertibi içinde edi. Birinci meselemiz bu edi. Ekinciden, bilesiñiz, Qırımda milletimizge qarşı repressiyalar devam ete. Bu repressiyalarnen alâqalı malümat alıp, bularnen alâqalı neler yapmaq kerekkeni noqtasında arqadaşlarımızla istişare etmek önemli edi. Ve nasıl neticelerge keldiñiz? Nasıl qararlar alındı? Şunı aytayıq, Hansaray meselesinde zaten biz toplaşuvnı beklemedik. Diasporada bununla bağlı olaraq pek çoq faaliyet ötkerdik, yaptıq. Daa da yapmağa devam etemiz. Burada bizim birinciden maqsadımız, Hansaray meselesini dünya kamuoyunıñ, insanların diqqatini celp etmek Hansaray meselesine. Bunıñ üzerinde tırışamız. Ekinciden de dünyada Dünya kültür mirasınen alâqalı UNESCO kibi eñ üstte ya da başqa teşkilâtlarnıñ Hansaray meselesine diqqatini celp etmek meselesi önemli. Daa da başqası, ilim adamlarınıñ, üniversitetlerniñ, sanatçıların, artistlerniñ diqqatini celp etmek Hansaray meselesine, çünki bu bir hazine. Tarih hazinesi, insanlıq hazinesi, elbet qırımtatarlarnıñ hazinesi. Bu meselenen bağlı olaraq konuşmalarımız yürdi Dünya Qırımtatar Kongresi toplaşuvında ve yeniden Kongress adından bu sefer dünyağa müracaatlar yapılmasına qarar berildi ve Hansaray meselesi her vakit Bizim birinci meselelerimizden, birinci davalarımızdan birisi olacaq. Ve nasıl adımlar atılmaq qarar alındı? Elbet, şimdi bir Türkiye Cumhurbaşqanına bir kez daa müracaat etmek qararı alındı. Bilesiñiz, Qırım işğal olğan soñ Türkiyeden bir ğayri resmiy heyet keldi ve Qırımdaki insan aqları cinayetliklerinen alâqalı bir rapor yaptı ve bu rapor AGİTte, Avropada ve Birleşmiş Milletlerde göz aldına alınğan, diqqat edilgen, diqqat kesilgen bir rapor oldı. Kongresste bizim arqadaşlarımız şunday bir fikirge keldi, Türkiye Cumhurbaşqanına müracaat eteyik, kene de Türkiyeden, belki bularğa halqara teşkilâtlardan da mütehassıslar kelip, baqsınlar Hansarayda ne yapıla, kerçekten de bu facialı bir işmi yoqsa doğru mu yasaylar ki, bizim körgenimiz zaten doğru bir şey yapılmay Hansarayda. Orada tarih yoq edile, otantik qırımtatar karakteristiği yoq edile Hansaraynıñ, bu belli ola. Amma bunı bir de Resmiy rapornen ya da bir rapornen dünyanıñ gözüniñ önüne qoymaq kerek. Ve aslında kerçekten de meraqlı, bu meselede, bu adisede bilgili, bir tecribeli ve restavratsiya işlerinen oğraşqan mütehassıslarnıñ çıqışı iç de körünmedi. Ne rus tarafından, ne iç bir taraftan böyle, nasıl aytayım, salmaqlı bir fikirler seslendirilmedi. Aytılmaq mümkün. Amma, meselâ, ukrain tarafına böyle muracaat yapılğanda, rus tarafı dedi ki, siz, biz bitirgen soñ sizni davet etermiz, bu yerde bir kezinti yaparmız sizler içün. Peki, Türkiye böyle teşebbüsnen çıqsa, nasıl cevap beklemek mümkün? Men bellesem, birinci insan aqlarınen alâqalı raporundan soñra Rusiye Türkiyeden bir mütehassıs gruppasınıñ Qırımğa kelip Bağçasarayğa kirip Hansarayğa baqmasına pek müsaade edeceğini zannetmeymen. Bunı politik bir şekilde uzatıp ketecektir. Menim birinci beklentim Rusiyadan bu her vakit yapqanları kibi. Hansarayda, bilemiz, bu, biz bu işler bitken soñ ortağa bir Hansaray çıqacaq, lâkin o Hansaray olmayacaq. O rusların yapqanı facialı bir mimariy bina olacaq, yani bir şey olacaq o. Çünki Hansaray degeniz şey 500 senelik tarihi olğan, onıñ üstünde otantik qırımtatar karakteristik kültür özellikleri olan bir bina edi ve bu yoq edilecek. Zaten maqsatları da bu. Elbet, ketken vaqtıñızda turistik olaraq gezeceğiniz, yahşı boyalarla boyanğan bir şey köreceksiñiz, amma o Han Saray olmayacaq. Ve bundan da ğayrı, siz dediñiz ki, Qırımdaki bu basqılarnıñ da meselesi baqıldı. Evet. Bu hususta nasıl qararlar alındı? Afsus ki, Qırımdaki basqılar meselesi Dünya Qırımtatar Kongressiniñ ilk toplandığı künden bu yana bizim her zaman közümizniñ önünde, her toplaşuvda konuşqanımız meseleler. Biz şunı bilemiz, bundan eki toplaşuv evel dünyağa bir müracaat yayınladıq biz. Dedik ki, Qırımda Repressiyalar, insan aqları cinayetlikleri Rusya kirgen vaqtında başladı, ondan evel bular yoq edi. Rusya Qırımdan çıqmadan bunlar da bitmeycek. Biz daa bu fikirdemiz, her vaqıt da bu fikirde olacaqmız, çünki bu repressiyalar Qırımda maalesef devam edecek, yazıq ki devam edecek. Kremlin denişmeden, Putin idaresi ketmeden, Rusya Qırımdan çıqmadan repressiyalar devam edecek. Biz şimdi buların cetvelini tizemiz. Rusyanıñ OMONı, polisi ne vaqıt bizim vatandaşımızı raatsız etti, anda yaşağan qırımtatar ve ukrainlerge ne vaqıt repressiya yaptı, bu cetvellerin hepsi de Laheyde, Den Haagda, Halqara Cinayetlik Mahkemesinde Rusyanıñ idaresiniñ qarşısına bir vaqıt çıqacaq, bir gün kelecek, çıqacaq ve ceza alacaqlar bu meseleden. Ve bu işğalniñ başlanmasına yıllıq olacaq, yani bu şubat ayında, fevralde Qırımda olğan vaqialarnıñ hatıra merasimleri Ukrainada keçirilecegi planlaştırıla. Dünyada da bu kibi merasimler köz ögüne alınamı, olarnıñ keçirilmesine Elbet, biz zaten Qırım işğal etilgen künden beri Türkiyede, Ankarada, İstanbulda yaki başqa şehirlerde bu meselenen bağlı olaraq faaliyetler alıp beremiz. 27 fevralde dördünci senesi olacaq. Dört senedir biz hem Ankarada, hem İstanbulda Rusya elçihaneleriniñ, konsolosluqlarınıñ aldına ketip bunı protesto edemiz. Bu sene de bu işler yapılacaq. Soñ başqa Ukrayna Büyükelçinen beraber konferansiyalar tizilecek bu meselenen alâqalı, sergiler dizilecek, Qırımda işğalde ne olğanını köstergen. Bir de tabi Türkiyede şimdi bir de kitap yayınlandı bu meselenen alâqalı. İşğal vaqitlerinde TRT adından Qırımda olğan Könül Şamil qızı adında bir arkadaşımız üç senedir, dört senedir Qırımda ne olup bitkenini kitap haline getirdi. O kitap ekinci baskığa keçti. Bir buçuq ayda bitti kitap ve ekinci baskığa keçti. Bular hep arşiv kayıtları. Türkiyege biz bunı anlatamız. Gene de anlatmağa devam edecekmiz. Bunı, bunınen beraber daa nasıl merasimler, eñ yaqın kün, vaqıtta, bu bir ay içinde nasıl merasimler olacaq? Elbet, 23 Şubat Çelebicihan'ın şehadetiniñ yüzüncü senesi bu sene. Çelebicihan'la bağlı olaraq da etkinliklerimiz olacaq. İstanbul'da arkadaşlarımız bir konferansiya yapa, Ankara'da da yapılacaq bu. Bizim bütün derneklerimizde dualar da keçirilecek. Fevral ayı bizde Numan Çelebicihan'ın şehadeti ve Kırım'ın işgaline bağlı olarak faaliyetler keçe. Son Nisan'da, Mart'ta, Nisan'da Hansaray'la alakalı tünevin konuştuk. Bir uluslararası konferansiya tizecekmiz Ankara'da. Mayıs ayı zaten matem ayımız 18 Mayıs. Biz 4 senedir Ankara'da, Ankara'nın merkez meydanında toplanamız. Miting keçirip, çünki Aqmescit'te yasak, Kırım'da yasak bu işler dep. Türkiye'de her vakit devam ede Kırım meselesine bağlı faaliyetler. Ebet, ve nevbetteki toplaşuv da ne vaqıt olacaq, bunı bilip olurmızmı? Çünki belkim de seyircilerimizden bazıları öz tekliflerini de seslendirmege ister, siznen bağlanmağa tırışsınlar. Bizim nevbetteki toplantımız Dünya Qırımtatar Kongresi eki ayda bir ya da hiç geciktirmeden üç ayda bir toplana. Kısmet olsa aprel ayının son haftalarında növbetteki Dünya Qırımtatar Kongresi olacaq. Bizim Facebook'taki hesaplarımız belli, insanlar bizge ulaşabilir. Teklifleri varsa bizge berebilirler. Ebet, Namıq ağam, Dünya Qırımtatar Kongressi degende, elbette ki, Qırım da dünyanıñ bir parçası ve bütün bu Qırımtatar Kongressi, yani Qırım etrafında aylanadır. Qırım meseleden haric degildir, yani meselege dail, içindedir. Qırımda bu hususlarda siziñ aytqanıñız Hansaray meselesi, başqa basqılar, o yerdeki vatandaşlarğa da bazı bir tevsiyeler ya da alınğan qararlar barmı? Bizge Qırımda eñ çoq informatsiya kerek. Hansarayda ne olıp keçe? Sağ olsun Edem Dudak bey bizge bu fotoğraflarını, çekebilse videolarını çekip göndere. Qırımda nerede, qayda bir repressiya bar ise, kimin canı avura ise, Rus polisi, OMON, FSB kim, kimin canını avurta ise, buların haberleri bizge vakit keçmeksizin kelmesi kerek. Ha, bunlar Rusça kele daha çok. Biz bunlarını alıp işleyimiz, tercüme etemiz ama bizim andaki halkımızdan çok rica etemiz. Bu videolar çekilgende, repressiya vakti, ev tintüvleri yapılgan vakitlerde Rusça konuşasınız yanında muhakkak Kırım Tatarca da laf etiniz. Çünkü bilesiniz Kırım'da 300 bin, 400 bin kişi yaşay. Rusça bilgen dünyadaki Kırım Tatar sayısı 400 bin ama Rusça bilmeyen Kırım Tatar sayısı milyonlarla. Biz bütün diasporamızğa bunı anlatmaq mecburiyetindemiz. Kırım Tatarca anlatılmasa bunlar o videolarda, Facebook'ta, Twitter'da yayılgan videolarda, Kırım Tatarca anlatkan vaktiniz sadece 4-5 milyon ya da 6 milyon Kırım Tatarga değil, aslında 200 milyonluk Türk dünyasına anlatasınız siz problemanızı. Rusça anlatkan vaktinizde kimse onu anlamay. Ben özellikle bunu istirham edem, rica etemiz biz halkımızdan Kırım'daki. Muhakkak Rusça konuşunuz elbet orada haberini veriniz ama o videolarda bir arkadaşımız da çıkıp buna, bu yerde Ruslar tintüv keçire bizim halkımızın canını avurta bizge bunda işler yapa dep Kırım Tatarca da aytınız. O vakit daha çok insan işitecek bunu. Ve bu vaziyetniñ asıl deñişmesine ve nasıl beklentileriñiz bar? Yani Qırımdaki vaziyet ve umumen diasporanıñ Qırım ile bağına nasıl qıymet kesersiñiz? Yaqın vaqıtta nasıl deñişmeler olmaq mümkün siziñ fikriñizce? Elbet, işğalden soñra diasporanıñ Qırımnen bağı da zayıfladı, azaldı. Çünki oraya kirmek içün Rusiyadan vize almaq kerek. Ukrainanıñ kiriş kuralları, malüm, bilesiñiz, ağır, bizler içün ağır. Lâkin şunday aytayım, Rusiyadaki bu idare çoq fazla devam etmeyecek. Biz onıñ sonunı pek hayırlı da körmeymiz. İnşallah, bizim ömrümüz yetken bir vakitte, Allah bize köstersin, Qırım qaytarılacaq ve biz her vakit vatanımızğa kirip çıqabilecekmiz. İnşallah, anda yaşaycaqmız hep beraber. Çoq sağ oluñız, Namıq ağam, studiyamızğa kelip, fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün ve bu malümatnı yetkizgeniñiz içün sizge teşekkür bildirem. Biz teşekkür ederiz. Sağ ol, seyirciler, bu yayınımız da soñuna keldi. Siznen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşamız. İstinat noqtası Qırım olsun epimiz içün. Sağlıqnen qalıñız.